Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, akompaña husi Koordenadór Ezekutivu ZEESM, João Mendes Gonçalves, kuarta ne'e fó pose ba Bendito Ula nu'udar jestór sub-rejiaun Oesilo. Iha serimónia tomada de pose ne'e, Rogério Tiago Lobato husu komunidade suku Babameto, Usita Sae no Usita Keno, pertense sub-rejiaun Oesilo, atu servisu hamutuk ho jestór foun hodi dezenvolve sub-rejiaun Oesilo. Eis-Ministru Interiór ne'e fó hanoin, halakon diskriminasaun iha kór polítika, etnia no relijiaun, maibé presiza hamutuk sai ida de'it, la'ós de'it iha ibun maibé ho fuan no hahalok ho asaun ida de'it, hamutuk fó liman ba malu hodi dezenvolve rai Oekusi. Ha'u husu ba imi apoia administradór foun, xefe de postu sira uluk iha podér, sira iha podér. Agora, kareta karik no, dala ruma kareta aat iha, osan la iha atu hadi'a kareta. Osan la iha, labele. Sira mai ne'e reprezenta podér do Estadu. Podér do Estadu. Sira ne'e mak reprezenta RAEOA, depois Estadu ne'e ita hotu. Agora labele ita reprezenta Estadu, saan motór la, motór labele. Tau liga motór kareta ne'e, motór la servisu tanba mina la iha. Saida mak ida? Labele. Ita tenke hadi'a. Ne'e duni maun-alin sira. Imi labele hateke ba ami dehan, oh, prezidente. Ai, imi sira ne'e, imi sira, husi ki'ik ne'e, imi sira-nia votu ne'e mak halo ema sai boot Timor. Jestór nomeadu sub-rejiaun Oesilo, Bendito Ulan, agradese ba konfiansa no promete sei serví komponente hotu iha sub-rejiaun Oesilo, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál no garante sei halibur entidade relevante sira hotu iha sub-rejiaun Oesilo, atu hametin pás no estabilidade. Nonu Governu Konstitusionál ne'ebé depozita konfiansa tomak ba atan ha'u atu serví nu'udar Oesiloan, ha'u simu konfiansa ida-ne'e ho onra no responsabilidade atu serví no kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha postu administrativu Oesilo, tuir nonu Governu Konstitusionál nia planu no polítika. Ha'u sei hakuak no envolve sira hotu, hahú husi autoridade lokál sira, xefe de suku sira, veteranu, eis-kuadru rezisténsia, grupu juventude intelektuais, parte igreja nian, lia-na'in, lisan no kultura sira hotu, autoridade seguransa ninian iha postu administrativu Oesilo, atu hamutuk hametin pás, estabilidade. Iha biban ne'e jestór sesante Domingos Marques entrega kedan relatóriu inklui patrimóniu Estadu nian, no promete sei koopera servisu hamutuk ho lideransa foun hodi dezenvolve sub-rejiaun Oesilo. Simu ha'u-nia kolega jestór foun, Bendito Ulan, atu sai administradór do postu Oesilo. Ne'ebé ba ha'u la foun, tanba ita nu'udar ema servidór, tempu to'o atu troka, tempu to'o atu serve. Ohin loron entrega patrimóniu do Estadu ba kolega administradór do postu, tuir lista ne'ebé mak hanesan. I ohin loron ha'u sees an husi fatin postu administrativu, i ha'u sei koordena hamutuk ho ha'u-nia kolega Bendito Ulan atu servisu hamutuk. Totál populasaun iha sub-rejiaun Oesilo hamutuk 14.093, mai husi suku tolu no aldeia 13. Hanesan suku Babameto, 8.716, suku Usita Sae, 4.188, no suku Usita Keno, 1.189.